Bon, menon, mi estas Carlos, que tiu ci evento temas pri kiel organizi reten renkontiĝojn. Nun, en tiu ci situacio, post la pandemio, ni iomete adaptiĝis al tiu ci. Jes, ja, ege mankas la fizika en renkontiĝojn, sed tio estas io de la pasinteco. No, nun, ni renkontos. Rocho, Randio, kaj Antonia, por paroli pri la esperto kiun ili havas pri reten renkontiĝojn. Do, ni comenzu per Rocho, char mi diris la nomon de Rocho unue, do bonvolu Rocho, presento vin. Saluton, Carlos. Mi estas Rocho, mi estas konata inter alia de malbona retconnecto dum la IOKO 2012. Mi estas konata de spamado pri IOKO 2012, kaj ankaŭ mi foje estas en estraro kun Carlos, en teo estraro. Kio pli? Nenio pli? Mi havas la bonŝancon de labori kun Rocho, mi estas estrarano pri kongreso, kaj tial mi havas la devon prezenti tiun ĉi eventon, ĉar ŝajne la kongreso jam ankaŭ estas renkontiĝo, kaj mi nun volas prezenti al Randio, kiu honore gastigis min, do ne ĉiuj povas fari tion, antaŭ iom pli ol unu jaro en Ĉikago, kaj montris al mi, ke tion, kion ni diras nun pri rete renkontiĝo en Novaĵo por la pandemio, estis fakte iom ja de alia generacio. Do, Randio, bonvolu, rakontu pri via sperto. Presentu. Danko, mi estas membro de la Societo de Esperanto en Ĉikago, kaj mi kunvenas kutime tri foje semajne. Kai non tempe in la interreto do kai last foje ki a mi vidis Carlos estas neĝa tago en Chicago ĉu mi memoras tion? Yes, mi memoras senti vere malvarmecon en la korpo ki a mi eksterigis do ĝuste jen mi do kai mi pensas ke tio estis mia kulpo ĉar Iu usonano demandis min, ni volas iun spertulojn pri eventoj por sendi al Usono, ĉu vi rekomendas ion? Kaj mi diris, no, eble sendu Carlos. Yes, kiu ne volas iri al la Chicago en januaro? La perfecta momento por iri a la urbo kiu estas konata kiel la venta urbo de Usono. Do, norde, malvarmo, etso, kaj vento. Perfecta por hispanoj. Perfecta por hispano. Exacte. Kaj nia lasta homo kiu estas invitita estas Antonia, kiu estas nun nia maestro, ĉar estas kiu organizis ĉi tiun eventon. Do, retoso. Antonia, bonvolu. Jes, saluton. Mi komencis organizi fakte loke junularajn renkontiĝojn en Svedio kaj Ĝi estas tre granda lando, ne eblas facile vojaĝi, kaj la junuloj estas dise, ne tre multaj. Do mi fakte ankaŭ havas iom da sperto pri retaj renkontiĝoj antaŭ la pandemio, sed ĉefe ĉar mi estis en la organiza teamo de IOKO en 2012, kaj nun mi, kiel vi diris, laboros pri retoso. Do kaj mi generale estas tre interesita pri kion eblas fari, kion eblas fari kiu estas nova, kiu ne funkcias tiom bone. Do laŭ mi estas tre interesa temo. Mi ŝatus demandi al vi, ke vi parolus pri via sperto kaj pri via opinioj. Do nun mi ŝatus ke ĉiu el vi defendu kial la retaj renkontiĝoj estas pli bonaj ol la fizika renkontiĝo. Nu, vi povas partopreni multe pli en unu monato, ĉar vi ne bezonas vojaĝi al ili, vi ne bezonas pagi la vojaĝon kaj pagi multe por malbona manĝo. Do, se vi volas, vi povas kiel ĉe esti eĉ du aŭ tri retaj renkontiĝoj samtempe, kiel fakte mi pensas ke iuj homoj faras dum tiu ĉi retoso. Do ankaŭ eblas havi partoprenantojn tra la mondo, ĉu? Do ne nur lokaj esperantistoj, sed esperantistoj tra la mondo, do.
mi ĝuas tion. Yes, mi ankaŭ rimarkis tion pri la ke eblas havi pli da landoj reprezentataj kaj fakte antaŭ io ko mi ne pensis mi ja pensis pri tio pri landoj antaŭ io ko ke ho ni devus pensi nun ĉar estos partoprenantoj de lokoj kiuj neniam venus al io ko Nederlando kiuj aliĝas nun por ĉi tiu reta io ko sed kien mi ne pripensis estas ke fakte estas ankaŭ do ne nur la landlimoj aŭ kiel diri la distanco kiu malebligas tion sed estas ankaŭ celgrupo kiu ne povas preni semajnon por vojaĝi eĉ se estas sufiĉe proksima loko eble havas la familion aŭ ne havas la monon aŭ ne povas preni feriojn de la laboro do laŭ mi ĝi estas alirebla por tute aliaj homoj. Mi debatus ke pli da homoj estas alirebla por pli da homoj. Mi tradukos iom al Antonia. Antonia estas diranta ke partopreni en rete renkontiĝoj eblas eĉ dum vi estas laŭ leĝe laboranta. No. Mi memoras iun certan esperantiston. Kiu dum la noviare renkontiĝo en Germanujo sidis en la trinkejo de tiu renkontiĝo kaj estis laŭleĝe laboranta kun sia komputilo kaj kun glaso da biero ekster la vido de la ekrano. Mi fakte memoras almenaŭ al movo kiu havis tiujn du velocecoj. Tio estas, okay, mi estas en la renkontillo kaj la lia mi devas labori je la tria nokte por povi esti dum la renkontillo, do jes, almenaŭ mi konas tion. Do se tio ne estis en la epoko de la reta de renkontillo kaj nun vi pensigis min pri personaj espertoj. Ekzemple, mi memoras ke kiam mi estis en Chicago kaj estis pri la evento en Randio, de kiun Randio organizis, interalie estis jes ja ex fisike homo de aliaj kontinentoj. Vi havis almenaŭ tri kontinentoj en unu loka renkontillo. Do jam estis sukcese je ĉiu nivelo. Sed mi memoras usonanon kaj kiu diris ege volis partopreni la IOKO, poste la IOKO nuligis kaj ni havis la retan IOKO, do la fizikan IOKO. Sed kiu diris exakte tion kiun Antonia diris, ke mankas feriaj tagoj, ĉefe ĉar la usonanoj kaj la laboristaj rajtoj ne estas tiom amikaj, sed do jam ni estas eŭropanoj, do ni estas pigraj, ni havas multe da tagoj por ne labori dum la somero aŭ dum la resto de la jaro. Do mi ŝatus ke vi povus rakonti al mi esperto en kiun vi havas de la renta de renkontiĝoj, homo kiu eble vi renkontis kiuj alimaniere vi tute ne renkontus. Randy, ĉu vi povas komenci? Yes, pardon. Yes, do ni trovis multaj novajn esperantistojn en nia reta kunveno. Do la unu problemo estas ke homoj mi pensas ke ni havas pli da gastojn antaŭ la pandemio en la reala vivo kaj mi ne tute komprenas tion, ĉar komencantoj kutime timas aligi al niajn retan kunvenon, do mi ne scias kial, sed estas stranga afero. Jes, mi spertis ankaŭ la celgrupo, nu fakte la grupo de partoprenantoj kiun oni vidas iĝas pli vasta. Do en iu soloka renkontiĝo estas vere multaj homoj inter 20 kaj 30, tiuj kiuj povas vojaĝi kaj havas la tempon por vojaĝi. En reta renkontiĝo ili estas kaj vi vidas eble tiujn plej multe, sed vi vidas ankaŭ do homojn kun infanoj, kun laboro. Vi vidas ankaŭ multajn junulojn sub 18, kiuj malofte malfacile vojaĝos al eksterlando, sed en reta renkontiĝo ili multe partoprenas. Kaj ankaŭ vi vidas iujn maljunulojn, kiuj jam longe ne iris al junularaj renkontiĝoj,
Sed reta renkontiĝo, ili povas partopreni kaj ili tre ĝuas. Mi aldonus ankaŭ ke alia faktoro estas ke la ke estas sufiĉe granda paŝo vojaĝi al jes aŭ ioko aŭ mi ne konas la nordamerikajn sed la diversaj grandaj renkontiĝoj por iu kiu ĵus lernis Esperanton aŭ iomete lernis sed ne tiom multe parolis sed do mi dirus ke en la ĉesta estas pli vere tiuj homoj kiuj vere ŝatas Esperanton kaj vere investas tempon en ĝi kaj jam konas multajn homojn do en reta renkontiĝo oni povas atingi mi dirus pli facile homojn kiuj ne vere certas ĉu tio estas io por mi mi volas eble provi sed ne vojaĝus la tutan vojon kaj okay. Ĉu vi konas homojn kiuj nur partoprenas retajn renkontiĝojn? Estas certe iuj nomoj estas fakte jes mi konas iujn homojn kiuj estas aktivaj en Esperantujo sed kiel nur en babilgrupoj kaj kun kelkaj mi foje parolas. Ĉu vi venos al iu renkontiĝo? Ne, mi ne. Mi ne volas, mi havas kiel aŭ iujn akciojn aŭ socian malfacilecon. Kaj en reta renkontiĝo mi vidis tiajn homojn, sed ne ekster la reto. Do estas homoj kiuj ne partoprenas Esperantajn eventojn, ĉar ili riskas koni Esperantistojn. Jes. Mi eldonus klarigon ke ankaŭ kiel en iu ko ni ĉiuj loĝas kune ofte estas kun aliaj homoj kaj do estas vere multaj kiel defioj por homo kiu ne sentas sin sekura en novaj lokoj sed nun oni povas esti komforta hejme kaj partopreni en sia propra kiel maniero kaj eĉ sen kalsonoj do neniu scias kio estas sub ni do imago, carai, imago. Yes. Ĉu vi scias fakte ke kiam mi komencis organizi io kun mi eksciis ke estas surprizo multaj homoj kiuj ne povolas havi unu persona privatan ĉambron. Do kaj eĉ se tiu tre multe kostas estas iuj homoj kiuj simple volas tamen havi tiun protektitan spacon. Kaj do en reta renkontiĝo vi ĉiam havas vian propran spacon kiam ajn vi volas vi povas simple forŝalti la kameraon kaj esti private kaj sekura no nun ke ni parolas pri kiom da kaŝemo estas inter la esperantistoj kiu estas laŭ via sperto la plej grandaj defioj kiujn vi vidis aŭ kiun vi konsideras logike ni nun parolas pri tre malmultaj niveloj do la esperto de Roĉo kaj de Antonia estas malsama ol tiu de Randy do la nivelo la grandeco de la evento la longeco de la evento ne estas la sama se estas evento de unu horo ol se estas evento kiu daŭras kelkaj tagoj do inte akceptante tiun diversecon kiu estas la defio kiun vi vidas kaj donu iom da spiceco al viaj komentoj do rakontu ion stranga kiu okazis al vi bonvolu Antonia la mikrofono Ĉu vi povas ripeti la demandon? Ĉu temas pri defioj de la... ke estas tempo de Mi demandis, kiu estas via nomo? No, jes. Kiu estas la defioj kiun vi vidas en la organizado de tiaj eventoj? Do, sed mi volas tion, ke vi donos kelkajn kiel. Ok, sed vidu. Tio ĉi estas defio, ĉar mi vidis tion ĉi. Aŭ tio ĉi estas defio, ĉar mi neniam konsideris, sed subite okazis tion, ke io mi... Wow! Mi ne scias. Yes, do mi pensas ke estas tre multaj defioj, ĉar en la komenco homoj kredis ke wow, nun ĝi estas reta, ĉiuj povos partopreni, estos tiom tutmonda, sed fakte la tempozonoj estas tiom ĝenaj, fakte, ĉar
io mi desiris che semplice ciui vivus in la sama tempo zono mia tasco estus tio molte pli facila. Do mi pensas che estes iom naiva credi che reta rencontigio estes por ciui, ci oni debas vere multege labori se oni volas collecti multa in continento in cui vi mensis. Yes, do uno di fio che ni trovis in nia gruppo, nia celo estas crescigi nian locan gruppon. Kai nun tempe ni havas multain partoprenantoin, kiu ne estas locai. Kai fakte multai de niai membroi, kiu religiai partoprenis antaue, nun tute malaperis. Do ni strebis connecti kun nia loca esperantistaro, do estas uno el niai defioi. Yes, oni facile perdas homoin. Do kiam ni ŝanĝis la iokon de loca al reta renkontiĝo, kelkaj homoj tuj respondis, do reta renkontiĝo ne estas vera renkontiĝo, pro tio mi ne volas pagi. Do bedaŭras. Sed do en la renkontiĝo mem vi rimarkas, ke en la komenco multaj homoj ĉeestis, multaj spektis la malfermon, sed poste li komencis malaperi. Ne multe, sed do la defio estas, kiam vi spektas reta renkontiĝon, vi sidas ĉe via komputilo, kiun vi ankaŭ uzas por multaj aliaj aferoj, do vi devas vere senĉese liveri ion allogan. Vi devas havi kialon, kial homoj nun devas partopreni vian renkontiĝon kaj ne iri spekti alian filmeton. Do, alivorte, vi konkurencas kun Netflix kaj YouTube. Oh yes, kaj tio fakte ligas al la unua demando de Hector Campos. Laŭ vi, kiel oni povas allogi homojn por ĉeesti retajn renkontiĝojn? Ĝuste, do kion ni povas fari por logi homojn for de Netflix? Do, mi persone, kiel homo kiu partoprenas en retoson nuntempe, diras que la play efica maniero por al logi min al reta renkontillo estas de bigi min esti el organiste amo. Char se ne, mi estas homo kiu ne tio memas, exacte, mi havas tion profilon. Do, mi xatas vidi la homo e set simile kiel la considoi. Ki a mili estas, que olvidas, mira, regardante a la camerao, mi xatas a la fari alien homo, foro, alien ajoin kiel tre multe rapide, kai tio jam estas malfacile persone, do imago nun kiel vi estas expectante la videon, te tuxi la homo in bracumi, do umi, cune, kai mi ja estas persono kiu havas tion problemon, do por mi, la play efica de Big Min esti el organiste amo. Tio, ege helpas. Kion pri vi, Antonia? Mi credes que estes same. Do, yes, estes malfacile, estes aparte de fia, sed estes la sama kiel strukturo, kiel pri aliaj movadoj kotopo, ke mi vidis tion en pluraj aliaj movadoj kaj organizoj, ke homoj allogas homojn. Kaj se jam ni povas diri varbi per ho, tiom da homoj aliĝis, tiom da homoj venos, jen ĉi tie estas video de homoj de io ko, kiu amuziĝas. Au kiel multaj landoj kotopo kreas enhavon, tio allogas, sed estas tre malfacile logi tiujn unuajn kvindek aŭ unuajn cent. Do jes, mi dirus, ke tio estas kiel strategio uno, ke oni varbas per diri, ke ĉi tiuj jam ĉeestos. Jes. Kaj Randy, kiu estas laŭ vi la maniero por allogi pli da homoj por ĉeesti en reta renkontiĝo? Yes, do ni reclamas la eventoin en multae reteoin, cae ni celo ne estas havi grand amason da partoprenantoin, cae
Fakte mi juas la pli malgranda convenoin. Do foie ni convenis tri foie semaine, kai mult foie ni ne havas multan da homoin. Sed almenaŭ unu kai sufiĉas, ĉu? Do ni reklamas en niajn eventojn en eventa servo kai meetup.com kai aliaj retejoj kai ni havis sufiĉan da sukceson laŭ mi tie. Venis alia demando. Kio estas ĉula virtuala kongreso donas pli da impreso ol ĉeesta, ĉar la interretaj renkontiĝoj arigas multajn nevojaĝpovan geesperantistojn. Do iom longa demando. Jes, sed kio estas via impreso ke tio ĉi ekzakte allogas? No, Antonia, bonvolu. Jes, do mi fakte ĵus kiam okazis la komenco de retoso, mi rimarkis, ke la homoj havis tre fortan impreson de tiu unua programero. Estis diskutrondo pri la angla lingvo, kaj mi pensas, ke estis ĉirkaŭ 40 homoj aŭ 1000 tie, kaj oni povis vidi tiuj, kiuj havis la kameraon, la diversaj vizaĝoj kaj homoj iom post iom rakontis pri sia sperto en sia lando pri la angla, kaj tuj poste venis multaj komentoj en nia babilejo, ke homoj kiel vere surpriziĝis pri la diverseco kaj sentis sin tre ekscitaj kaj ĝojaj kaj kiel ke tio donas pli da espero pri nia movado kiel tuto. Do mi estis tre feliĉa pro tio, kaj mi pensas, ke tio estas io kiun la retaj renkontiĝoj povas doni tiun impreson, kiun nenio alia povas. Fakte, jes. En tiu kaso, mi volas, ĉar mi ne tiom atingis, ke vi parolu pri espertoj tiom, do. De kie estas la homoj de la el kie, la plej strangaj lokoj, kie vi vidis homoj, kiuj partoprenis en la retaj renkontiĝoj, kiujn vi organizis? Do kiuj eble ne estas tiom stranga, sed vere diris wow, mi ne atendis homon de tie. Do mi povas diri unue, ke mi partoprenis iujn programerojn hieraŭ kaj renkontis komencanton de Meksiko, iu komencanto el Venezuelo, iu el Ĉilio, kaj mi pensas, ke mi neniam fakte renkontis esperantistojn de tiuj landoj. Kai ĉio tio en la sama horo, do estis preskaŭ tro multe por mi. Kai en io kun 2012 ni faris tiun koncerton, kai ni serĉis iun intervjuanton por tiu koncerto. Kai mi memoras, ke vi, Carlos, helpis min pri tio. Ĉu vi memoras, ke mi serĉis rekomendon, kiu povas esti interesa por fari tiun intervjuon? Kai fine aperis Nehaja el Barato, kai mi neniam renkontis esperantiston el Barato, kai ŝi faris bonegan intervjuon kai kontribuadas nun kai estas en la organizatiamo de Retoso. Do simple tiaj aferoj vere donas ĝojon pri la aktivado. Mi volas aldoni, ke Snehaja estas tresoro que un nitrovis exacte danke al la pandemia. Do Snehaja estas iu homo que yes, learnis esperanto, que el multa alia is ne havis la eblon, ĉar ne existis reta renkontiĝo. Do estis organizado de la unua ioko, ke nun ni havas komitatanon en Tejo, ni havas homon que estas en la organiste amo de tiu ĉi evento. Do de nulo al duchen, ne chen el cento, se duchen el cento. Do tio estas ejemplo de io que exacte donis la reta renkontiĝo, que al maniere do. Mi ancora vedo de Australia, kai et uno de Nov Zelando en tiu ioko. Sed kun ili vere la horizono estis probleme. Do elam yes. Do mi havis tiam tute liberan semajnon, do ankaŭ en la mateno mi estis en Babileo, kaj tiam, hej, la Australia homo estas. Kaj estis tre interese paroli, sed post dum la
Ce fai programmera, mi ne neam vidis ilin. Eble, ĉar ili dormis. Malfortuloj. No, Randy, de kie vi trovis la plej stranga loko? Eble estis de najbara urbo, kion vi diris, mi neniam atendus ke... Yes, yes, do. Interesas min ke ni multfoje havis gastojn el la sama urbo, kaj ili plendas ke ili ne scias aliajn esperantistojn, sed ili du partoprenis samtempe. Do, yes, do, ni povas trovi unu la alian tiel, ĉu? Yes. Mi memoras que la lasta yoko casi es que dirison, estas neniu krom mi de Moldavio, ¿su estis? Eble. Moldavio, yes, mi pensas que estis Moldavio, kai du en la sama tago dirison, neniu krom mi. Se ties, tío, y tío y afero, y estas, mi exemple, pere de tía y elemento, y mi rencontis esperantista, en kiu facte estudis en mi sama universitato, que dis, cara, Se ne estus per la reto, mi ne sius plivido, eble ni promenis una laula lia, estas, mia mesias, que ni estas verdulo y se ne tiun verda e videbla, do malfacila reconi esperantistoi. No, ni ricevis plida demando, que inter ili estas uno de Emerson, que diras, reta y cae ne reta y rencontillos estas mas amai. Que indiferenzo en organizanto y debas memori kai atendi dum organizado kai ocasigado de la reta y rencontillo. Do rocho bombolo, vi pretas? Do, en do negata rencontillo, dos, oni rencontas homo in dum la tuto tempo, kai babilado ocasas, hazardai gruppigio ocasas, che tiu ciu iras automate, che se vi havas la congresseion, Homo iam faras tion. Mi devas kiel zorgi por havi comunae programmeroin kai por foie kiel tiri la homoin el corridoroi por fari ion cune. En reta rencontigio, mi devas labori por havi la etain cunigioin. Do, mi devas ne nur havi la vidbabil chambroin, sed ancau mi devas havi iuin horoin kiam homo iros tie. Do, exemple, estes tre bone ke estes quadec fin minutoi de programmera cae dec fin minutoi de pauso, tisus mal longa tempo en cui homoi ciui iras alla babil chambroi. Ca vi devas habi temoin, vi devas organizi multain ludoin, cae ancau, estes tre bone ca estes sistemo cun profiloi, ca vi povas legi informoi pri iu homo, cae prefera ancau habi personae messaggio in telegram gruppo, estes tia multo da laboro, simple poca homoi ne nur passive spectu sed anca parto prenu kai estu cune sentu sin parto de rencontigio. Yes, Antonio. mi povos aldoni che yes, la programo estes tio multe pli grava, fai tio estes pli mal pli cio, cer en alie ioco vi sorges pri le logeio, la mangioi, cae cio, sed en reta estes la programo cae varbado. Kai mi volas demandi al Randio, kiel estas vi esperto pri viaj renkontiĝoj, kiom grava estas la programo, aŭ ĉu vi simple estas tie samtempe kaj faras ion? Yes, ni nur en niaj retaj kunvenoj ni ĵus babilas kaj renkontis unu la aliaj kaj ni ne havas oficialan programon aŭ temon. Sed la conveno estas etai kai ne oficiala ĉu do ne gravas nur la parto prenantoj do mi povas diri ke en Chicago en la reala mondo antaŭ la pandemio kun ni kunvenas vizaĝo vizaĝe ne estas facile trovi ejoj por kunveni kiu estas atingebla por ciui kai kio estas senpage disponebla do la interreta e conveno estas multe pli facila ciu por organizi laŭ mi. Unu afero nun ke Randy estis parolanta mi volas ke vi parolu pri manĝo
Ĉar mi scias ke la Ĉikaga grupo interalia organizis iun fizikan renkontiĝon kiun Randy rakontis al mi ke nun ĝi estas reta. Do vi jam parolis ankaŭ ĉiuj iomete menciis ion pri la manĝado, pri la organizado, ktp. Do mi havas demandon por vi. Ĉu vi iam dum tia renkontiĝo manĝigis la klavaron senintense? Prescao mi devas vishi la microfono pro la manjo che estas ene de gi. Do se vi manjas ion kio ne estas tion kraka do helpas por doni al gi kaketson. Yes, bone. Ĉu bone funkcias manĝi kun alia instantempe? Do ni fatti nia conveno che la stas nomita manju manju o casas in la vesper manja tempo in Chicago sed kutime parto prenas multa in homon el Europa kai por ili estas en la mezo de la nocto kai mia antaŭe mi ne tute decias ke ekzistas tio multa da esperantaj vampiroj sed Europa estas plena da homo kiu ne volas dormi. Estas la tipa homo kiu vekillas por malfermi la pordon de la fridujo kaj diras mi saltos la mi profitos fari tion kun la esperantistoj de Chicago, ĉar kiel ne? Do venas ankoraŭ ni havas kelkajn demandojn, sed mi daŭre revenas, jes ne, forgesu pri tio, mi volas ke vi rakontu ion do iom de la defio, iom kion vi plej malamas de la reta renkontiĝoj. Do Randy, oni komencu per vi, ĉar mi pensas ke mi konas iomete la respondoj de la aliaj. Jes, jo ripetu mi ne havas bone. Kio estas io la parto de organizado de la reta renkontiĝoj aŭ la okazado de la reta renkontiĝoj kiu vi plej malamas? Do, estas multa da laboro. Ni havas nian propran retejo kaj ni havas kalendaro kaj mi devas ĝustatigi la kalendaro kaj reklami la eventon en kelkaj aliaj retejo. Do fakte estas multa da laboro kaj ekzemple se ni devas nuligi unu eventon, mi devas fari la nuligita da novajo en kelkaj apartaj retejo. Tio estas iomete teda, sed valoras la laboron laŭ mi. Antonia, plendu. Jen via vico. Jes, por mi estas tempozonoj. Mi revas pri tio kunigi esperantistojn de ĉiuj kontinentoj en la sama ĉambro kaj simple ni en ĉi tiu jaro malkovris estas tiuj oroj du horoj dum la sabato aŭ dimanĉo. Tio estas kiam eblas, sed la aliaj fojoj estas treege malfacila. Do mi bedaŭras tion. Mi informas al la aŭskultantoj ke tion diras la homo kiu vekiĝis je la kvara matene por paŭvi partopreni en evento de programero de retoso. Roĉo. Kompreneble. Por mi te gene estas kiam estas iu parto kiun vi ne regas mem. Se vi dependas de io alia, ekzemple do vi ne povas kiel mem plene decidi kiam okazas iu programero, aŭ vi dependas de iu artisto kaj tiu artisto subite malfruas, aŭ vi devas kiel kunlabori kun iu ekstera organizo, do ju pli oni vi havas kiel plenan regadon de via teamo, des pli ĉio iĝos solvebla. Mi povas aldoni, mi ankaŭ pensis pri tio, ĉar en la fizika kongresejo oni ĉiam povas iel trovi la homon kaj solvi ien surloke, sed nun ĉiuj havas paralele sian alian vivon aŭ dormas aŭ nu homoj dormas ĉiam, sed eblas frapi la pordon. Do tio estas vere defia che oni subite ne havas kontakton kaj tio validas ankaŭ por la partoprenantoj fakte, ĉar nun dum retoso mesaĝas homo kiu panikas ke mi pensis ke mia aligilo estis valida, sed en fizika renkontiĝo
ne vere okazas tio che homoi estas el slositai della congresseio, kai oni deva solvi tion iel dumgi. Do, ni havas multa demandoi che uno el ili de la IZ estas post la pandemio, la via opinio, ĉu ankoraŭ estos organizotaj grandaj retaj eventoj por esperantistoj? Do, kial la respondo estas jes? Kompreneble, do ni scias kiel fari kaj ni scias ke ni tiras alian publikon, estus stulte ne fari. Por mi fakte la demando estas kiel skribis Kubov en la Babileo, ĉu ni faru hibridajn eventojn? Ĉu ni faru grandan retan parton dum ĉeesta renkontiĝo? Ĉar tio ankoraŭ ne estas vere provita kaj mi ŝatus vidi tion, sed mi ne certas ĉu tio povos funkcii aŭ ne. Do, la demando de Kubov ne estis tiel skribita, fakte, sed pli temis pri kiel ni kompensu la retecon kun ne povis eksumi aŭ flirti kiel en fizika renkontiĝo. Do, mi donos al vi respondo. La demando de Kubov estis simple la Babileo. Mi estas tie kaj legas la Babileon samtempe. Ok, do, tial iu la teknikisto de ECI trompis, do. Sed mi volas diri tion alimaniere. Mi ja konas homojn, kiuj flirtumis dum retaj eventoj, do ne estas varoj por la esperantistoj. Ili jam ne estis antaŭe, ili daŭre ne estas. En tiu senso. Jes, bedaŭrinde mi ne havis la saman sperton. Ah, diras homo kiu estas enamigita dum kiom da jaroj. Eh? Do, ne auscultu, char Randio havas la bon chanson de esti etxigita con iu Carlos, do ne ciu havas, ne mi, iu etx nivel al mi, mi esti aske mal facila, set. Do, Yes, dankon. Diru homo kiu trovis cor amicon en internazia junulara congreso. Mi preferas ignori tion temon, kai anstataŭ diros al niaj spektantaro, ke la ideo de retoso estis ĝuste, ke ĝi okazu denove. Io siatempe estis kiel unu foja afero. Ni scios, ke io poste estos fizika. Sed la celo de retoso estas montri, ke ĝi estas interesa en si mem tio. Kai Kiom ofte mi ne scias, sed almenaŭ mi pensas, ke estas daŭripova unu fojon jare, ke tio aranĝas ion en ĉi tiu skalo kiel retoso. Puf, ni havas tion da demandoj kaj plendoj, do ĉefe pri Roĉo. Mi ne legas ilin, ĉar evidente mi ne volas. Sed, do... Nun que ne restas tion da tempo, mi xatus que vi diros ion pri exacte experto e kion eble ion kion aldone donas, do kio ankaŭ estas en la senso de kelkaj demandoj, kio aldone povas doni un retan eventon kion ne povas fari fizikan, do kiel agi, kiel vi diri, estas problemo de allogi, ĉar estas malsama de afero, do kiel igi la eventojn iomete pli, ne nur pli allogaj, sed ankaŭ pli efica en la concurrenzo con Netflix, YouTube o quien la mencita de mando de Kubov Pornhub. No. Do certa gravas que afero estu interagai. Do la homoi havu la senton que ili nenu spectro ion el sendon que la antaŭa concerto sed che li vere influas, do che cam ili scribas demandon al li che ni facte ne ignoras ilin, sed vere respondas. Tu gravas. Do, quien legi ciu in demando e cai diri la nomon de la homo quio escribis gin en vive. No se ili donatsas, tiam ni laud lego ili ai nomoin. Ah, yes. Vive expectis multe en Discord, shine. Antonia, vi volis paroli, pardonu min. Ah, do alia demando
De Laszlo, do mi ĉiam estis ege malbona prononcante nomon, do Laszlo. Silva ŝi Laszlo. Exacte. Esto es interese vidi ĉu partoprenantoj de antaŭaj retaj kunvenoj partoprenas ankaŭ aliajn postojn, ekzemple la ĉijaran someran somerajn retanilloko Kotopo. Do ĉu vi havas tiun impreson ke la homoj kiuj partoprenis en ekzemple la unuan retanillokon estas ankaŭ partoprenante nun en la retoso aŭ ĉu ni perdis ilin? Mi jam vidis multajn samajn nomojn. Do kaj kio nun ke ni parolas tion pri retaj, kio multe de uno al dek mankas al vi fizikajn renkontiĝojn? Pardonu, ĉu mi povas respondi la pasintan demandon? Mi dirus ke ne, sed vi faros do. Jes, bone, do mi pensas jene. Esperantujo kaj Esperanto renkontiĝoj en mia sperto fakte estas terura je logi novajn homojn. Estas kvazaŭ interna klubo kaj ni estas malbone je komunikado, klarigado por tiuj homoj kiuj ne scias pri kiu temas tio. Kiu estas tio, kiel mi devas esti membro tie, kiu oni faras en la renkontiĝo, kiu estas mia rolo en tiu renkontiĝo, ĉu ĝi estas por mi? Do mi pensas ke en mia sperto eble ni ne logas kiel revizitojn kiel faras jes aŭ joko, sed eble tio ne estas malbona afero, eble la rolo de la retaj renkontiĝoj estas ke ja estas tiuj grupo de homoj kiuj ade ĉeestas kiel Roĉo kaj mi, sed ankaŭ se duono estas novaj kaj kiuj eble nur partoprenos tiun unu fojon kaj poste iros al fizikaj renkontiĝoj. Ĉu tio gravas? Eble tio estas la celo. Alia demando kiu venis estas post via sperto kiel organizintoj, ĉu vi aranĝus ion alimaniere? Kaj se jes, kion? No, ne estas ekzameno. Vi povas riski respondi. Mi rapide, mi jam paroladas, sed mi pensas, ke mi havus organizan teamon kun multaj azianoj, ĉar mi vidis, ke estas la plej malfacila grupo atingi ilin, kaj ankaŭ povas esti, ĉar ni interesiĝas pri malsamaj aferoj. Do tion mi, se mi farus ĝin denove, mi vere de la komenco provus trovi homojn el Azio kiuj interesiĝas kaj kreus la eventon surbaze de ilia sperto. Do tio sendube temas pri tute tutmondeca teamo. Do Randy, en via flanko, kiu estas la afero el kiuj vi lernis de via organizado de retaj renkontiĝoj? Pardon, ripetu. De via flanco, kio estas tiuj do esperto e kiu vi lernis o ke mi devas organizi ĝin alimaniere? Yes, do mi nur komencis fari tion en mia loka grupo, do mi rekomendas tion, nur krei etajn kunvenojn kaj por homoj en via regiono aŭ kiu havas la saman intereson. Sed ne nepre ekzakte kun temo, ĉar vi diris ke vi ne organizas temajn renkontiĝojn, ĉu ne? Yes, juste. Do ni havas kunvenoj, ekzemple la kafeja kunvenoj, kaj antaŭ la pandemio ni kunvenis en cafeo, cae trinkis cafon, cae parolo. Do, ĉu la temo estas cafo? Eble, sed nur tio. Eble estas debato inter cafo cae teo, do tio ni esias que... Yes. Do, cae Roĉo, pos vi esperto en organizado, do, ĉu estas ion kion vi lernis, ion kion vi ŝanĝus? Ekzemple, vi ne partoprenus en programero pi kiel organizi retajn renkontiĝojn? Honesto che il postio io come io mi tava sul sento che mi ne bisogno io non changi, shiny perfetto. Ah. Se ti ami pezzi di nove kai
Mi pensas che oni bisognas pli investi en la kiel mezgrandaj renkontiĝoj. Do estas Joko, estas retoso, kaj estas vere estas multaj renkontiĝoj kiel kluboj. Kaj se tiu havas iun naturan limon ĉirkaŭ 10 aŭ 12 homoj, sed mi pensas ke estos spaco por iuj iomete organizitaj renkontiĝoj. Kaj mi pensas ke ni investu en tio, ke ili kel havu kiel etan temon eble unu tagan programon. Kaj mi ŝatus ke kun teo ni organizu tion. Do cara ni jam alproksimiĝas al la limo de tiu ĉi evento kaj la laboristoj kiu estas malantaŭ ni treble emas eĉ dormi antaŭ zorgi pri la venonta programero. Do mi petas al vi ke vi donu la lastan konsilon aŭ no nun vidu en nia privata babilejo ili diras ke ili ŝatas tiom la evento el programero ke ili donas dek minutojn aldonan al ni do kia bonŝanco nia ĉefe ĉar mi devas deĵori sed tio estas esti la teamo sed jes vi povas doni lastan rimakor aŭ lastajn plendoj aŭ lastajn gravajn konsilon vi povas varbi pri partopreni en viaj renkontiĝoj mi ne scias estas via spaco. No, do facto uno consiglio, se vi organizas iun renkontiĝon, estas sufiĉe facila organizi iun diskutpanelon, kiel vi nur bezonas kiel havi, vi bezonas havi unu homon kiu povas multe paroli, kiel Carlos, kaj gastoj ne povas, ne bezonas vere havi multajn spertojn aŭ kvaliton, ajnaj gastoj efektive funkcias, kaj tiam venas demandoj de la publiko. Se vi ne certas kion fari, ĉiam aldonu diskutpanelon al via programo. Ili estas tre amuzaj. Do vives una rocha en envía te amo, tío, esta es mi recomiendo. Se te envía panelo, plio le envía te amo. Char se vija vas envía te amo, vi riscas javi grandan, grandan evento, aunque tío estelos en dube multa y joro y de villa dormado. Chu esta sion, alía ni on eble kion viegue chatis, kion vi dirás, de tío chi reta evento, racontu y eble y yo mete tion, por fini. Y o que diris, mi javas ti un experto de ti utago que u... Eble estis normalas, et mi sentis gin, mi ege xatis esti en taula camerao con alia esperantistoi. Do, mi povas diri que antau io cover estis dubo ciu tiu funccios, ciu, char mi conas la etoson de la io con ĉu tio estos en la reta kaj mi povas diri ke jes kaj mi pensas ke la ŝlosilo kiu iu demandis pri reta renkontiĝo antaŭ pandemio kompare al nun kiu vere ŝanĝiĝis kaj mi pensas ke kio okazis estis ke ni pruvis ke ili povas esti interesaj ke estas iu unu fojo kiu vere allogas multajn homojn kaj multe da interesa enhavo kiu krom la resto de la tempo estas tiom malfacile elstari, ĉar estas tiom da lokaj renkontiĝoj, do oni konkursas kun ĉiu. Do mi pensas ke vere kunlabori pri kiel eble lokaj kluboj povas kunlabori pri io, kaj grandaj teamoj tiel estas donas profiton. Tiu sense, yes. No, mi resumas la vorto de Antonia, ne organizu grandan eventon, kiam la Chicago grupo organiza sian renkontillon. Zune, Randy? Juste. Ĉu vi havas alian lastan konsilon ni un belan rakonteton por Antoni Finos? Do, mi ŝatas etajn convenoin, ciu, ciam oni povas plibonigi la partoprenantoin, cae paroli, babili,
inter nur kelkaj homoj kaj mi rekomendas Skype-on por tio. Se vi volas aligi homojn kiu parto prenas multfoje, Skype estas bona ĉar ĝi havas babileja parto. En la babileo daŭras post la kunveno. Do en via conversazion vi havas la camarao kaj la kunveno kaj post la kunveno vi povas uzi la babileo por komunigi, do vi povas konstrui etan konomumon kun tion ulon. Do mi rekomendas tion eble por lokaj grupoj. Se vi volas komuniki kaj multfoje kunveni. Dankon, mi bedaŭras ke vi ne rakontis pli strangajn rakontojn aŭ ke vi ne pli mokis min, nur vi permesis al mi moki vin, do tion mi ege dankas. Dankon por via partopreno kaj do dankon ankaŭ al la homoj kiuj estas malantaŭ ni, kiuj faris la vere fortan laboron kaj pardonu ke ni ne havis tempon por ĉiuj demandoj kiuj sendube estas multe estas ege interesaj pli lingvonivelo. Pri culturo, privilegio, do dankon, kai pardonon ke ni ne povi respondi ĉiujn. Ju retoson, kai se la invitito volas diri ion je la fino, do parolu nun aŭ silentiĝu por ĉiam. Homoj, bonvolu sendi vian kontribuon por la kultura horo en Lundo. Ju pli da kontribuoj estos, des pli ni povos ridi unu pri la alia. No. Dankon al ĉiuj. Kaj ĝis la venonta programero. Ĝis. Ĝis.